A number of Bissau Guineans are working hard to bring about sustainable development. Joseph Mendes, a teacher, has high hopes for his native country. His experience in his area of specialization has given him the chance to examine the progress achieved so far. You know, during the colonial time, you know, we are the first country, the first, I mean, Portuguese, I mean, colonial country to take independence. So from there, the UN forced, I mean, Portuguese authority to give all those countries their own independence also. So in this case, as they realize that these people are not going to be favorable for us, so they are doing everything with, I mean, reserve, knowing that at the end of this, these people may create a rebellion against us. So when these things happen and we fight for 11 years for our independence, which is not easy. So from that independence, they come out from the bush fighting those colonial imperialism system. When they come out, instead of implementing another system, which is administrative system, now they will decide to change the system and divide things according to your own understanding. Administration cannot rule like that. This is our failure. This is our major problem. Because today in Gambia, Gambia is very organized. Even the president's out, even the prime minister's out, the country will stabilize. Because the president has implemented a certain situation that everybody will engage in his own duty. Nobody will play in his place of work. And today, our problem is the administration. Administration is not going fine with us. You see? The day that we prepare our administration very fine, like Gambia, like Senegal, like other country, you will see a very rapid, I mean, development in Guinea-Bissau, like nobody can think. Colonialism was the first war the people of this country fought. Now the second one, it seems, is about uniting and making best use of the opportunities that exist in this country to move the country ahead. Management Disaster Risk Reduction, wo le mu fannaa ti meŋ marata alandaaroolu la albadaalu aniŋ tiɲaaroolu mennu ka ke samaa kono, wolu le ko i hamita ɲiŋ ne la puru i niŋ mansakundaa si i buloo duŋ ɲoo bulu, ka maakoyiroo ke moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le ka tiɲaaroolu soto niŋ i dunta samaa wiccoo kono, waraŋ ka talaari baa ke a kuwo to. Baawo a fele n kana duŋ samaa kono. I lafita ɲiŋ ne la ka dookuwo ke jiibori siloolu kaŋ taariŋ dulaalu to i ye mennu tomboŋ, i si a je ko jiyo la kasaaraloo semboo kana wara ɲinaŋ. I ye saatewolu mennu tomboŋ puru ka ɲiŋ dookuwo ke jee, wolu le mu foloo foloo, Banjul Tobacco Road ti, Tallinding, Bundung Borehole, Brikama Jambarr Sanneh, Soma, Barra, Bansang aniŋ Basse. I be daliila dantaŋ ne dii la moolu la meŋ ye a tinna niŋ samaa keta jiyo la kasaaraloo semboo ka wara moolu kaŋ. Foloo foloo, wo le mu ɲiŋ goota dinkoolu ti i ka mennu sinsi ladaa la taariŋ. I ka goota dinkoolu sii ɲiŋ ne kamma puru niŋ samaa keta jiyo si bori dulaa soto. Bari moolu ka ɲiŋ goota dinkoolu le taa i ka i ke ɲaama fayi dulaa ti. I ka ɲaamoo taa i ka a fayi ɲiŋ goota dinkoolu kono fo i ye faa tep. I be a je la niŋ samaa keta, jiyo buka siloo soto a be finti la niŋ daameŋ to la. Wo le ka muru naŋ moolu la korodaalu kono, a ye korodaalu fandi fo a ye duŋ buŋolu kono, a ye ke moolu ye kasaaraloo ti. Fulanjaŋo, niŋ ite siita i ye i batu fo kari kiliŋ waraŋ kari fula wiccoo dammaalu tuta puru ŋa duŋ samaa kono, i ye taa buŋo nene dulaa to meŋ ye a loŋ ko jee mu jiibori siloo le ti. Anduŋ i maŋ foŋ na manka la meŋ ye a loŋ ko a bambanta le. Niŋ samaa naata, wo le mu ɲiŋ ti doroŋ a be i la buŋo samba la ɲoo la le. Fulanjaŋo, i maŋ foŋ na manka la meŋ ye a loŋ ko a bambanta le. Niŋ i lafita buŋo loo la, anduŋ i be a loo la dulaa to meŋ ye a loŋ ko jee mu jiibori siloo le ti, i be feere le ke la, i ye taa dulaa ka a fo daameŋ to ko physical planning. I niŋ moolu ye kacaa, i ye i hakilimaayaa, i ye a yitandi i la i la fondement-ŋo, i ɲanta a siŋ na ɲaameŋ, i ɲanta buŋo loo la ɲaameŋ, aniŋ a ɲanta baŋ na ɲaameŋ. I be a je la niŋ wolu ye i hakilimaayaa wo la, i ye a yitandi i la meŋ ɲanta ke la, i bulata i la yaamaroo nooma. Niŋ i ye a ke wo ɲaama, hani jiyo naata, ate i la buŋo maŋ toora la. Mennu fanaŋ ka korodaa kene kenseŋolu saŋ, i ka i fensi jee doroŋ i ye i bula. Wo fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ n dunta samaa kono doroŋ, jiyo la tiɲaaroo semboo ka wara. Kaatu, moolu le ka taa wo korodaa kenseŋolu taa i ye i ke mbaliiti fayi dulaa to, i ye mbaliitoo fayi korodaalu kono fo i ye faa tep. Bituŋ jiyo ɲanta finti la siloolu meŋ na, wo siloolu bee si faa. I si a je niŋ samaa keta, korodaalu si faa, buŋolu ye faa, a ye ke moolu ye kasaara baa ti. Mandinkoolu duŋ ko le ko, niŋ moo be i koomaa la, i fanaŋ ɲanta le i kari jiiriŋ fayi jee. Baawo a fele National Disaster Management Disaster Risk Reduction niŋ mansakundaa be i buloo duŋ na ɲoo bulu ka moolu maakoyi. Woto, ntolu fanaŋ faŋolu ɲanta n faŋ maakoyi la le. N ka mbaliitoolu mennu taa n ka i fayi dinkoolu kono, ŋa wo tu jee, kaatu jee maŋ ke a fayi dulaa ti, jee mu jiibori siloo ti puru niŋ samaa keta, jiyo si siloo soto a bi taa niŋ daameŋ to la. Moolu ka i la korodaa kenseŋolu mennu tu jee, n ka jee ke ɲaama fayi dulaa ti. N kana jee ke ɲaama fayi dulaa ti, wo fanaŋ mu dulaa ti meŋ ye a loŋ ko jiyo be kari la siloo soto la le puru ka finti. Niŋ ŋa n faŋ maakoyi teŋ, niŋ Ala sonta, samaa kono moo bee be daha la le, hani tiɲaaroo be ke la, bari a semboo te wara la. Karaŋo, peresideŋo ye a hati ɲaamiŋ aniŋ ka a kumayandi. Ɲiŋ sanji 15 minnu tambita, Gambiya bankoo ye nenemaajoo kuwo le je, ɲaatotaa miŋ keta karaŋo bundaa to aniŋ londoo la fannoo la Gambiya kono jaŋ. Ɲiŋ bee keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, hake la n na peresideŋo a la miirali ɲiimaa miŋ ye a loŋ ko a ye wo le soto, aniŋ a la ɲaatonka kalankeyaa koto, a ye karaŋo hati ɲaamiŋ aniŋ fanaŋ ka a kumayandi. Ate faŋo keta moo ti miŋ ye a loŋ ko karankuwo diyaata a ye aniŋ londikuwolu, wo ye a tinna le faŋ ate President Jammeh kafuta Fatafindu la ɲiŋ jamaani labaŋ ɲaatonkoolu koto minnu ye a loŋ ko, i ye suutee baake le, i la ɲaatonkayaa a be kalankeyaariŋ ɲaamiŋ, i ye yiriwaa aniŋ fanaŋ sabatoo miŋ soto ɲaatotaa la i la moolu ye. Duniyaa bee kabiriŋ i ye suuteeroo ke a la, i naata makaamoo dii a la londoo la karoo la miŋ mu doctorate degree ti, aniŋ fanaŋ professor makaamoo ɲiŋ, ɲiŋ bee ye a dii a la tumoo miŋ na, i ye a la looɲaa suutee, a ye wakiiloo aniŋ fanaŋ